son los carros que andan limpiando, que tienen su, ¿cómo se llama? Cucharón o Sí, pala. su pala enfrente. Ahí intentamos, ¿no? Miren cómo está. Ay, se me olvidó. Iba a mostrarles el snowman que hicimos. Miren. ¡Tarán! De ojo le tuvimos que poner monedas porque no traíamos nada. Ahí están los palitos. Su boquita y su nariz. Aquí está su cabeza. Miren qué chulo quedó. Está muy frío. Ya solamente nos vamos a tomar unas fotos ahí y nos vamos. Porque ya está muy frío. Miren qué bonito se ve. Ahí se va a quedar el snowman porque ya nos vamos. Miren. Bye, snowman. Se ve súper precioso, miren. La parte del fondo, allá, es un lago. Las niñas están haciendo un snowman. Otro, porque el otro lo dejaron allá. Ahí está. Están haciendo otro. Mira, esta, yo pongo aquí, tú vas haciendo la cabeza. Mi esposo como carga cala, entonces abrió caminito aquí para que podamos hacer el snowman. Un ojo tú. Solo un ojo y un ojo. Yo busco los brazos. Oh, wow.
Ok, vámonos chicos. No se quieren ir, pero ya está frío. Vámonos, cariño. Vámonos, mi amor. Bueno, espero que hayan disfrutado este video. Bendiciones a todos. Gracias por siempre estar aquí con nosotros. Cuídense mucho. Nos vemos en una próxima si Dios lo permite. Bye. Sí, ya tenía rato que no nevaba así. Lo bueno de acá es que siempre mantienen las carreteras limpias, súper limpias. Toda la madrugada anduvieron los carros ahí cerca de casa y en todos lados, me supongo, limpiando.